Ya, kita hari ini unboxing shock belakang atau shock breaker atau monoshock belakang punya Ohlins buat Ninja FI New yang 2018 ke atas, bisa di ABS, non ABS, KRT, dan ya sevariannya. Ini kurang lebih tampilannya seperti ini tuh. Atau buat Ninja 400 juga bisa. Cakep guys. Set, Ohlins coy. Nih, segar. Tralah. Ini saya beli bekas, tapi masih ada lengkap dus. Ini ada buku panduannya ya guys ya. Ini nggak terlalu penting. Kalau buku garansi saya kurang tahu. Nah, ini dia barangnya. Keren abis coy. Keren juga ya, masih cakep nih. Gila coy, kotor doang nih, bersihin bisa nih. Mantap. Dalamnya ada apa lagi ya? Oh, ini ada kunci buat ngatur keras empuknya. Udah, dusnya itu doang isinya. Oke, yang berminat silahkan japri. Oke, sekian, terima kasih.